11:03 n ddqayeq, d akken di Radio Tizi Uzzu, xir merra fell-awen, anṣuf yis-wen, i kenwi d-yerran akka lawan-agi s ahil-nneɣ. Ad neddu akka yid-wen si tura alammi d ttnaṣfa n wass, tadwilt n tcerɛit, seg Ccix Burbiɛa Ɛebderreḥman, tzemrem ad tessiwlem, u ad tefkem iseqsiyen-nwen ɣer +26 12 90 41 12 90 44. Tazwara, ṣbaḥ lxir a Ccix. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah, irkel ad yili meqbul, ncallah. Ṣaḥit a Ccix, qbel ad neṭṭef isawalen imsefliden-nneɣ, awal s uzzel a Ccix, ass-agi d ass agraɣlan n warrac imecṭaḥ. I d-yettmaggan deg wass yecban ass-agi umenzu n juin, ad nuɣal akka s uzzel yid-k ɣef izerfan, ɣef lmuɛamala di ddin-nneɣ a Ccix, ɣer warrac imecṭaḥ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah tamezwarut, Remḍan mubarak, ncallah, ṣṣiyam meqbul, ncallah, bi zzyada n lḥasanat, ncallah. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, ad d-iṣubb lehna deg yexxamen, lbaraka, tazmert, tazemmurt, sser d liser i yimdanen merra. Neẓra, neṣṣaḥ ad nawal, ddin asmi d-yusa, yufa-d Iɛraben, lǧahiliya, neqqen arraw-nsen. Wa ad ineɣ yelli-s, mecṭuḥet akkenni, d tamuddurt, yugad fell-as. Wayeḍ nniḍen yugad, amek i d-yenna Rebbi subḥanu i Lqur'an Lkarim: "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق". Llan neqqen-ten axaṭer ulac acu ad ččen, yeɛni ttugaden laẓ. Rebbi subḥanu yenna, akked d lǧahiliyat. Aṭas i yellan, tigad-agi seg-sent. Yenna-d tudert n uqcic amecṭuḥ neɣ teqcict tamecṭuḥt, Rebbi ixleq-itt-id tamezwarut, tesɛa lḥeqq fi lḥayat. Tamezwarut, yeɛni, ilaq ma yella Rebbi yefka-tt-id, ad tidir. Afagi yusa-d mbeɛd Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ikemmel-d awal n Lqur'an Lkarim, iḥeṛṛem tameṭṭut, matalan, ad texdem wenqa l'avortement. Afagi ɣer xaṭer, ama d-iniɣ, syagi i ibeddu azrif n uqcic neɣ teqcict. Ibeddu, ma yili Rebbi subḥanu yefka-t-id ar ddunit, ilaq ad yidir, ilaq ad iɛic. Ula ma yusa-d s lḥaram di ddin-nneɣ, inak ilaq yiwen ad t-yeǧǧ Rebbi subḥanu d netta ad t-iḥerzen. Mbeɛd, ad nkemmel cwiya, ad naf belli asma ad d-ilal aqcic amecṭuḥ, ukan ad nebdu sinna, aṭas, yeɛni, tagi d tadwilt i ilaqen ad nawal. Ma d-ilal, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ilaq ad s-d-textireḍ isem, tagi d tamezwarut. Ilaq ad tessuṭḍeḍ 2 iseggasen, tefkeḍ lḥeqq-agi, azrif-agi. Mbeɛd, yenna-d ilaq ad s-txedmeḍ lɛaqiqa. Lɛaqiqa-agi i wacu-tt? I uqcic amecṭuḥ, mačči i les parents. Ama d lweɛda ad tessufɣeḍ ɣef mmi-k-agi neɣ ɣef yelli-k-agi. Yella Limam Malik yeqqar-d ad tezluḍ axerfi i uqcic, axerfi i teqcict, yerra kif kif. Bac ad d-nini belli yella, yeɛni, yella yeqqar-d belli ilaq ad tṣeddqeḍ fell-as. Mu neqqar nekni ad d-tekkseḍ cwiya n cɛar-agi fell-as, ad tṣeddqeḍ lqidar n lfeḍḍa. Wagagi ma d ukan, ma d-ilal kan, isem ad s-d-theggiḍ kada. Ma nkemmel cwiya akkenni, ad naf belli ilaq ad s-tefkeḍ yakk ayen i yeḥwaǧ, tamezwarut, leḥnana, ṛṛeḥma. Mbeɛd ad tebduḍ ad s-tefkeḍ, umi neqqar nekni ttrebga yelhan. Ula Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-asen deg ṣṣuḥaba, asmi yeṭṭef Ɛebdellah ben Ɛebbas d amecṭuḥ, ini-as: "يا غلام، إني أعلمك كلمات", yebda ad t-yesselmad, ad s-d-yenǧer abrid igerrzen. Ini-as: "إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك." Yeqqar-as: "يا غلام، إذا أكلت فسم الله." Ad s-ittak ladab. Ma nruḥ ar wawal n Rebbi subḥanu, ad tafeḍ kadalika Rebbi yenna-d ilaq ara ad ten-tḍiɛem. يضيعون. Ad tafeḍ Luqman yella yettrebbi mmi-s, yeqqar-as: "يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. يا بني أقصد في مشيك." U ini-as: "لا تصعر خدك للناس." Yeɛni, wagi irkelli d izerfan. Axaṭer akka ma yimɣur ad yili équilibré. Ula d le sport-agi, umi neqqar bni addal, yella yeqqar: "علموا أولادكم الرماية والسباحة وركوب الخيل." Efk-as azrif deg wannect-agi. Yeɛni, s yakk leǧwaneb, yakk, min naḥiya ddiniya, afiɣer, anawal, bac ad d-yeffeɣ d yiwen complet. Azekka ur yesɛu ara les complexes, lɛuqad, lamraḍ nefsiya, les maladies psychiques, psychologiques, ainsi de suite. Ad d-yaf deg uxxam ihegga-yas-d kullec, ama d asraf fell-as, ama taluqimt ad s-tefkeḍ i mmi-k-agi, d lajer ameqqran. خير صدقة صدقة تنفقها على عيالك، على أهلك. Anda nniḍen yeqqar-ak: "كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت." Ulac win yesɛan ddnub am win ad yesɛun dderya, ad ten-iḍeyyeɛ. Ɣef annect-agi, tiyita-agi, ḥerm-itt Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwwas iwala yiwen yekkat amecṭuḥ, yenna-yas: "اعلم أن الله أكبر منك." Ṛebbi sufella-k, Ṛebbi imeqqer. Yiwwas iwala yiwen yefka-as afeqqa, yenna-as: "Ḥaram ad tettuciḍ uden n umdan, wa ma baluk aqcic amecṭuḥ." Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella Anas bnu Malik deg uxxam-is, 10 iseggasen i yeqqim ar ɣur-s, yenna-ak: "Wallahi ma qala li uff yawman." Ula uff ur t-id-yenni ara yiwwas. Fa izerfan-agi n uqcic neɣ teqcict kif kif n dderya, aṭas, ncallah yiwen ad ixdem, ad ixdem. Yiwwas tella taqsiṭ kan, ṛebbama nekfu s-is, Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab ictka f mmi-s, ur t-ittḍuɛ ara, ur t-ittḍuɛ ara. Dɣa yiwen argaz i yecetkan ar Sidna Ɛumar, yenna-yas: "Awi-d mmi-k-agi ad waliɣ, af ayɣer ur k-ittḍuɛ ara, af ayɣer ixeddem ɛuquq lwalidayn." Dɣa yenna-yas: "Yeqqar baba-k-agi belli kečč ur tettḍuɛeḍ ara ayen." Ini-as: "Ẓriɣ axaṭer tamezwarut asmi iruḥ ad yezweǧ, yewwi-d tameṭṭut iɛewjen, tameṭṭut kada, ur yesɛi ara axlaq, ur yesɛi ara suluk, d tin i d yemma." Yebɣa ad s-yini teqqim akken. Tamezwarut tebɣa ad d-tini ur yi-d-yextir ara yemma, ur d-yextir ara, axaṭer qbel ad tebduḍ ad tesɛuḍ dderya, ilaq ad d-textireḍ tameṭṭut. Akkagi? Ini-as tagi d tamezwarut. Tis snat, ini-as mi isemma, yefka-yi-d yiwen n yisem yeɛwej, yiwen n yisem d aɛayer, d tisleqbt i yi-d-yexdem. Medden akk tura, ini-ak ttsetḥiɣ ad sleɣ isem-iw. Mbeɛd tis tlata, ini-as atan ulac acu ur yesselmed ara, la ddin, wala laxlaq, wala ssuluk, ur yefka ara akk la ttrebga, la. Ini-as, izzi-d ar baba-s, ini-as: "D keččini i t-yeɛṣan uqbel ad k-yeɛṣi." Akka. Atan anawal s wacu nekfu. Ṣaḥit a ccix, tanemmirt-ik. Ad nuɣal ihi s isawalen-nwen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44, rfiqen-nneɣ bɣan ad d-ilin yid-neɣ srid, ad d-fken iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin. Alo, xir, ṣbaḥ lxir, wi yellan yid-neɣ? Alo, siwel. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a Fatiḥa. Axir. Aseqsi-m a weltma. Ça va, lḥemdullah, kunwi ça va? Lḥemdullah, aseqsi-m a weltma. Aseqsi-inu, aql-i en direct, neɣ xaṭi? Aql-ikem srid a weltma, aql-ikem srid. Bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef Remḍan. Nekkini xedmeɣ une fausse couche. Ça fait 3 mois-agi-nni, ubeɛd ma yi-d-asen les règles, sɛiɣ bezzaf les taches marron, ccɣel aṭas, for 15 jours. Ttɣamaɣ. Ubeɛd ur ẓriɣ est-ce que ad uẓumeɣ di la période-nni, neɣ ad t-ɛiwdeɣ après. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Yella usiwel nniḍen, Samira. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Seqsi-m a Samira. جمعة مباركة إن شاء الله. Amin. Ṣaḥit. Leɛnaya-m a weltma, nekkini bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, faḍilat ccix. Am d-isel ccix, voilà. Sɛiɣ deux questions. Tamezwarut, fi ṣalat lfajr wa ṣalat ṣṣubḥ. متى نصلي صلاة الفجر ومتى نصلي صلاة الصبح؟ علما بأن asmi mecṭuḥit nekkni sseɣren-aneɣ belli فرائض الصلاة هي خمسة. Sɛiɣ ciṭṭaḥ هكا une petite confusion gar-agi. السؤال الثاني، leɛnaya-k a ccix. نعم. C'est wagi, bon, مشكل عائلي en quelque sorte. الأم، c'est nekkini yemma tesɛa setta watmaten-is, ad ten-yerḥem Rebbi, mmuten yakk. Ǧǧan-d arraw-nsen, bien sûr. Alors, baba-s ad t-yerḥem Rebbi, yeɛni jeddi, yeǧǧa-d aṭas, aṭas n trika, بما فيها الأراضي، أراضي شاسعة، aṭas, aṭas. Tura lmuckil qui se pose, arraw n gma-s-agi, arraw n watmaten-is plutôt, ugin ad xedmen lqisma, ugin ad ferqen, ugin. Acuɣer? Parce que ugaden yemma-agi ad tawi akter-nsen lqisma. Donc tura kullec yeqqim di l'indivision. Yeqqim, donc yemma ur tesɛi ara aucun, ḥetta lḥeqq deg wanect-agi. وعلما بأن akk arraw n gma-s-agi mqaṭɛinha, ur ttẓurun la di lɛid, la di lɛwacer, ma texdem tameɣra ur ttruḥun ara. وفي نفس السياق toujours, الأم-agi-inu tesɛa gma-s di Fransa, yetweffa, gma-s amecṭuḥ, yetweffa, yerḥem Rebbi. Kif kif, nefs lmuckil. Yeǧǧa-d des biens et des biens aṭas, aṭas di Fransa. Naɛam. Alors, arraw n gma-s-agi, toujours, ur bɣin ara ad xedmen lfariḍa. Ḥaca, ma ulac ad tawi ɛemmet-nsen, enfin, ɛemmet-nsen-agi, yemma-agi, ma ulac ad tawi akter lqisma-nsen. Donc, toujours, kullec yettwaɛelleq. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ kan ḥukm ddin wa ḥukm lqanun fi hada cci. وبارك الله فيكم وجمعة مباركة مرة أخرى. Akka? Ṣaḥit a Samira, tanemmirt-im. Ḥukm ddin ad nerr fell-as, ma ḥukm lqanun, neǧǧi lqanun. Kif kif, yeɛni. Akka. Cemsi yellan yid-neɣ, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, Nawal, axir a Cemsi, ṣbaḥ lxir. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Tezmert n Remḍan-nwen. Amin. Ṣaḥit. Remḍan akk deg yimsefliden. Nekk sɛiɣ sin iseqsiyen, a Nawal. D acu i ilezmen ɣef win yeččan Remḍan s lqella, meḥsub n tezmert? Netta ur yesɛi ara, acu ilezmen fell-as ad t-ixelleṣ, u malgré meḥsub d ameɣbun, ur yesɛi ara swayes ara yerr. Lfidya. Ur yesɛi ara lmedxul. Akked aseqsi nniḍen. Netta, wagi, tagi mi d-nniɣ amezwaru-yagi, d amehzul, ur yettuẓum ara. Yesɛa sskeṛ, ixuṣṣ meḥsub lǧehd. Irkul. Yehlek, ur yezmir ara ad yuẓam. Baba-s yenna-n ur k-ilaq ara Remḍan. Lqella n tezmert i d-nniɣ. Aseqsi nniḍen, a Nawal. Ad s-iniɣ acu ad d-yini. Twalaḍ tura tamurt-nneɣ, ddin-nsen irkelli yexleḍ. Yella lislam, yella les chrétiens-agi, nniɣ aṭas i t-itebɛen. Meɛna mačči tawacult, dagi ad tafeḍ d tineslemt, dagi ad tafeḍ d takrityant. Yella wanda daxel twacult, wa d akrityan, wa d ineslem. Nekkini acu i iqellqen, meḥsub sɛiɣ lǧiran. Ttwaliɣ, ton point de vue akka yini, ad d-yini acu, ad d-yini ɣef ineslem, netta yuẓamen, yessewway-as, par exemple, win ur nuẓam ara, d akrityan. Di lmetl ad d-tafeḍ tislit d takrityant, imɣaren-is d inselmen. Eh ben, tessewway-asen lqut, ad sen-tesservi, ad sen-texdem, ur tettett ara zdat-sen, mais meɛna akka tečča-t. Ur ɛdilen ara ddin. Neɣ ad yili wergaz d ineslem, tameṭṭut-is d takrityant, neɣ tameṭṭut d takrityant. Aseqsi d acu dagi, d tineslemt, argaz d akrityan. Ur ẓriɣ ara acu, amek ḥlal wannect-agi-ni. Tanemmirt-im a Cemsi. Ur ǧǧu kan a Nawal, ur s-iniɣ, ad yedɛu s lxir i yiwet n temɣart, ad s-d-yefk ccfa, tḥemmel aṭas tadwilt-agi, tsell-as. Attan dinna di Tizi Wezzu, Sud-Ouest. Nna Mesɛed Mesɛud, ad s-d-yefk Rebbi ccfa. Acḥal ayagi deg wusu, meɛna tḥemmel Radyu Tizi Wezzu, tḥemmel nnuba-yagi n tcerɛit. Ncallah. Ay, ad d-yefk Rebbi lǧehd akk i wid yuẓamen. Ṣaḥit a Cemsi. Asiwel nniḍen ma yella, ad t-id-neṭṭef. Faṭima, ṣbaḥ lxir. Faṭima. Allah yesselmek, axir fell-awen. Seqsi-m a weltma, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix deg yiwen n wawal, selleɣ i tezwilt-nwen chaque lǧemɛa, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal, yerḥa-yi deg wul-iw, bɣiɣ ad yi-d-irrapundi fell-as. Aha, mačči aɣilif. Nekkini sɛiɣ aytmaten-iw, Allah ibarek, mi tella yiwet, la ttqelliben akk ɣef iḍuran-nsen, ttqelliben ɣef tesfifin-nsen, ma sɛan aproblème, ttilin akk sdukli, mi d yessetma-nsen ur liqen ara deg-sen. Ccɣel nekkni ur nesɛi ara aytma d imawlan-nteɣ, mi ccɣel mliḥ ar watmaten-nteɣ, mi aytmaten-nteɣ mliḥ iḍuran-nsen akked tesrifin-nsen, ccɣel les problèmes, tesrifin-nsen, iḍuran-nsen, leḥḥun fell-asen, mi yessetma-nsen ur liqen ara maḍi maḍi deg-sen. Ccɣel ma yella ḥudrent iman-nsent, ḥudrent, ur ttqelliben ara fell-asen, ur liqen ara deg-sen. Ccɣel leqqen akka deg-sen, mais enfant-nsen, mačči seg wulawen-nsen neɣ amek. Hata, ṣaḥit, ṣaḥit a Faṭima, di Rebbi taswiɛt lxir, tanemmirt-im. Asiwel nniḍen, Ɛelǧiya, ṣbaḥ lxir. Azul fell-awen, azul a Nawal, azul Ccix Boudbia. Ṣaḥit a Ɛelǧiya. Axir, lɛafiya, axir. Donc, ass-agi, je vais te poser deux questions sur les enfants sous X. Awlad ɣir ccerɛiya, neɣ isem-is. Donc, la première question, quand il vient de parler, oui, Cheikh Bourbiad, de l'avortement, haram fi ddin, quand une femme est enceinte d'un enfant injuste, c'est-à-dire ɣir ccerɛi. Donc, acuɣer ur yettili ara l'avortement-agi pour éviter que les centres, vraiment, ils sont pleins, et aussi sur la psychologie de l'enfant, ad d-yekker quand même ṭṭifel ɣir ccerɛi devant les gens, neẓra nekkni la société-nneɣ amek i tella. Là, est-ce qu'il y a d'autres solutions pour éviter ce qui se passe actuellement, neɣ obligé l'homme-nni qui fait, à chaque fois, c'est la femme i yettawin, i yettbibbin, l'homme-nni toujours ireggel, acuɣer ddin ur d-ikeččem ara deg wannect-agi pour, c'est-à-dire, soit faire l'avortement, soit l'homme-nni il sera responsable bessif fell-as. La deuxième question, quand j'ai vu une conférence sur toujours les enfants sous X, comme de ddin, i d-ixedmen l'adoption. Afiɣ mačči insertion, c'est-à-dire insérer. Quand une famille, il va ad d-tawi aqcic-agi ɣir ccerɛi, ad t-intégrer dans sa famille, c'est-à-dire ad yili, c'est comme un membre de la famille, ccɣel ilul-d dinna, yekker-d dinna, il aura ses droits, les mêmes droits que l'enfant i d-sɛan, ad yewret, c'est-à-dire ad yewret, il aura, c'est-à-dire ad yili fait partie du membre de la famille, parce qu'à chaque fois comme ça, on regarde la télévision, malgré il est adopté par une famille, toujours ils se sont écartés, fait pas partie de la famille, parce que même ddin ur s-yefki ara lḥuquq-ines, ma d-teqqarem, il faut pas, je sais pas pourquoi. Et ṣaḥit, ṣaḥa fṭurkum. Ṣaḥit a Ɛelǧiya. Ḥusin, ṣbaḥ lxir. Allô, السلام عليكم. عليكم السلام a Ḥusin. Nesteqsi-k. Salam. Jmaɛ mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin. Steqsi a ccix. Aha, sawaḍ ɣur-k a Ḥusin. Safi, si ɛemmi yeṭṭef ar tmeṭṭut xali-s. Aha, mmi-s. Après, tameṭṭut-agi n xali-s tesɛa yessi-s. Tura, bon, nettat tuɣal d tisetmatin. Akka, mmi-agi uɣalen d tisetmatin i k-d-, est-ce que mmi nniḍen, ula d nettat d tisetmatin-is ur yeṭṭiḍ ara? Est-ce que yezmer ad yezweǧ d yiwet deg-sent neɣ xaṭi? Mmi nniḍen, mačči win yeṭṭḍen akken, wala wagi mmi-agi nniḍen ur yeṭṭiḍ ara akkit. Est-ce que uɣalen d tisetmatin-is neɣ xaṭi? Fhem d aseqsi a Ḥusin. Dagi bɣiɣ ad steqsiɣ. Ṣaḥit, ṣaḥit a Ḥusin, tleḍ i tlirit tqal s ttawil n ṛṛadyu. Yella usiwel nniḍen? Ma yella usiwel, ad nruḥ ad d-nerr ɣef iseqsiyen i k-id-neṭṭef deg uḥric amenzu. Alo, axir? Anwa? Axir fell-awen, axir fell-awen, axir a ccix. Axir a Ḥsen, ṣbaḥ lxir. Amek tiliḍ? Donc, est-ce que kayen useqsi a ccix, tamezwarut, ad k-ibarek Rebbi ɣef wayen txedmeḍ. Ini-yi, ussan-agi iruḥ-d yiwen ɣur-neɣ, akka, yewwi-yaɣ-d cwiya n ṣṣadaqa drus. Mi yefka-yaɣ-d des conditions, mi kemmel ma tefkem ilaq ad yili yettẓalla, yemma-s ad tettẓalla, baba-s ad yettẓalla. Alors, ccix-nneɣ nḥemmel-it, bɣiɣ kan ad d-iǧaweb d ayagi. Fhem d aseqsi-ik, ṣaḥit a Ḥsen. Ṣaḥit, nuɣal d aseqsi-nni d-neṭṭef a ccix, aseqsi amenzu di tedwilt. Fatiḥa, ɣef Remḍan a ccix, tenna-k teɣli tadist azal n 3 wagguren ayagi. Tenna-k ar tura mazal tesɛa akka kra idammen, ccix. Tenna-k ma tuẓumeɣ neɣ xaṭi, neɣ ad s-ɛiwdeɣ, ccix. I ma twalaḍ akkagi iban, yeɛni, ur yettaṭṭaf ara annect-agi ussan, yeɛni, ma d-terbu tmeṭṭut neɣ acu, c'est d'abord ḥesben à peu près c'est 40 jours. 40 yum, mbeɛd kfan idammen i icudden ar nnifas. Murqal, yeɛni, dam nnifas. Nekk akin ana ma d 45 yum, ma aṭas, yeɛni. Dagi atan di 3 yegguren. Tura ila, ilha yiwen ad iwali aseksi lkuti-agi n lǧerḥ, ṭbib, ad iwali hal, axaṭer tura mbeɛd ddam-agi ad d-yas ddam n lḥayḍ, balak ddam, idammen n tarda. Tarda n tmeṭṭut. Ilaq tarda n tmeṭṭut, ilaq ad twali. Ma yella mačči d idammen n tarda, ad tuẓam. Ula ma qqaren merra, merra, tesɛa matalan tameṭṭut 6 yyam, xlaṣ, 6 yyam ad tawi. Axaṭer merra, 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 ad taf d anɛam akkagi cwiya des taches neɣ acu, après une, deux, trois jours, avec une couleur akka ma blanche, ma winna ad tuẓam, normal, ad teṭṭef kan lɛada-ines. Mi tzeddig, xlaṣ, tekfa, l'essentiel mačči d idammen n lḥayḍ neɣ n nnifas. Bien sûr, idammen n lwilada, neɣ idammen n lḥayḍ, itwalef, itwalef. Ugad-nni atan iban ilaq ad tessufɣeḍ, ur tettẓameḍ ara, ur tettẓallaḍ ara. Ma yella idammen i izemren ad d-ffɣen akka en dehors, ma d lehlak nniḍen. Axaṭer, naɛam, ma d lehlak, balak d lǧerḥ, balak lḥaǧa d-iqqimen, s later iqqim-d, avec le temps, ad tuẓam, ad tuẓam. Ad tuẓam, ad tuẓam. Samira Ccix, tenna-k Ccix, lukan ad s-d-tiniḍ lewqat n tẓallit, ṣalat lfejr akked ṣalat ṣṣubḥ. Neṣṣaḥ, tenna-d, yeɛni, seg wasmi mecṭuḥ neẓra belli xemsa tẓulla i yellan, naɛam. Wagi d lḥadit, Rasul sallam, yenna-yas, yiwen yusa-d, yenna-yas, ya Rasul Allah, efk-iyi-d ayen i d-ifreḍ Rebbi fell-i tẓulla. Efk-iyi-d kan acḥal. Yenna-yas, xemsa tẓulla. فرض الله عليك وعلى جميع المؤمنين، على المكلفين، خمس صلوات في اليوم والليلة. Yenna-yas, صلاة الصبح, akka i s-isemma, صلاة الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء. Xemsa-yagi i yellan. Xemsa tẓulla-yagi di lḥadit akka i tmist. Ma ismawen-nsen akka. Ṣafi tura lefjer. Lefjer, d'après lḥadit-agi, lefjer d ssunna. Ma rawc d lferḍ. D ssunna. Ssunna mu'akkada. D rraɣiba. رغب فيها الدين. Yeɛni, nadi telha, yesɛa lajer. Ad tẓalleḍ snat n rekɛat uqbel ṣṣubḥ. Donc, tagi, ulac acu tqelleq fell-as. Lweqt-ines, kif kif-it akked ṣṣbeḥ. Y a aucune différence. Mi yedden ladan n lefjer, ad tẓalleḍ lefjer-agi mu d-nenna ssunna, ad ternuḍ juste après, snat terkiɛin ǧehratan n ṣṣbeḥ. C'est tout, hada, yeɛni, ḥaǧa isehlen. Aseqsi nniḍen, ccix, tenna-k sɛiɣ ugur n twacult ɣef yemma-s, tesɛa setta n yetmaten-is, jeddi-s neɣ baba-s n yemma-s, yeǧǧa-d, ccix, yella, yeǧǧa-d letrika, d akal-itu, tenna-k arraw-is, neɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, xwal-is ur bɣin ara ad bḍun, neɣ arraw n yetmaten n yemma-s ur bɣin ara ad bḍun, i wakken ur tettawi ara amur-is, ccix. Tenna-k sɛiɣ xuya-s nniḍen, xuya-s mecṭuḥ, yeǧǧa-d aṭas di Fransa, ccix. Tenna-k ar tura ur bḍin ara, i wakken ula nettat ur tettawi ara amur-is. Ḥukm ddin di temsalt-agi. Tamezwarut, ma ad nas nwali aseqsi-agi, iban, yeɛni, d lɛibad, yeɛni, lɛebd akka, yeɛni, iɣurr-it cciṭan, tagi d tamezwarut. Ka'annama lɛebd ur yetteffeɣ ara si ddunit-agi. Yebɣa ad yawi kullec. Yebɣa ad yawi izerfan, ɣef acu d-nehder tura, nebda tadwilt, izerfan n watmaten-is, n yessetma-s. Yebɣa ad yawi lḥaǧa mačči d lḥeqq-is. Iwa, d ugur wagi, win yebɣan ad yečč lḥeqq n wayeḍ. Acu as-nexdem, acu as-nexdem wagi? Wagi kan yella lqanun, as-yini wagi d lḥeqq, mačči inek. Wagi ad ifreq. Yeǧǧa-d yiwen 5 imelyunen, kečč ttalaseḍ 6 imelyunen. Acu ayen ad tawiḍ 5 imelyunen? Iwa, yeɛni wagi c'est un problème, d ugur, yeɛni il est profond, yeɛni yeɛmeq mliḥ, mliḥ, mliḥ di tmetti-nneɣ, di la société. Medden ur sɛan ara lqenaɛa. Medden bɣan ad awin ayen n wiyaḍ, bɣan ad ɛefsen ɣef lḥaǧa. Wagi d lḥaǧa d-iǧǧa lmerḥum, mačči d lḥaǧa inek keččini, iwakken mačči s tidi-inek i t-id-tewwiḍ. Baba-k yeǧǧa-d akal. Akal-agi ad tawiḍ lḥeqq-ik. Awi lḥeqq-ik, point à la ligne. Ayen amdan yebɣa ad yawi lḥeqq n wiyaḍ. Wagi ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama Ṛebbi sebḥanu yefka i tmeṭṭut lḥeqq-is di trika, ama ɣef yemma-s ad tewret, ama d baba-s ad tewret, ama d gma-s ad tewret, gma-s ad tewret, gma-s. Am lkay-agi n dagi, tameṭṭut-agi tesɛa gma-s di Fransa, yemmut, tesɛa azrif-is. Tesɛa, atmaten-is sɛan irkelli lḥeqq-nsen, u nettat ad tawi azgen ay yawi gma-s. Wagi iban di ddin akkagi. Ad ferqen akk ayen i d-ǧǧan trika, ad awin irkelli, ula d nettat ur tt-ḥermen ara. Ma ḥermen tameṭṭut s trika, azekka tusa-d, tsawaddas. Kksen-as ukelli rriḥa n imawlan, rriḥa n watmaten-is kada. Ma ddas, sawaddas. Ilaq ad s-tefkeḍ cwiya, ur s-yefka ara aṭas, aṭas Ṛebbi sebḥanu, atan keččini yefka-yak le double, sin imuren i k-yefka. Efk-as yiwen umur i teqcict-agi. Acu ad d-nini? Lḥukm n ccṛeɛ iban, wa lqanun n awal iban, xaṭer lqanun di temsalt n lusra yettabaɛ ccariɛa. Yettabaɛ ccariɛa, yeɛni netta c'est un droit, d azrif, i wakken ad tegzem trika. Axaṭer win ay iḍelben lḥeqq-is, ula lqanun ad s-yefk lḥeqq. Le juge, il va diviser. Ad yegzem trika. Trika i k-yegzem, yiwwas nniɣ-as yiwen ad yegzem trika, yefhem ad negzem ulawen. Nhedder nekkni ad negzem trika, trika-agi Ṛebbi yegzem-itt. Wagi k-d-ini yesɛa ttelt, tameṭṭut tesɛa nniṣf, tameṭṭut tulutin, ifra-tt Ṛebbi sebḥanu. Mačči d ayla keččini, ad tawiḍ kan ayen i k-id-iṣuḥen. Ama d gma-k, ama d mmi-k, ama d weltma-k, ama d jidda-k, ama kul yiwen yesɛa, ini-ak, قسم الله الميراث لكل وارث نصيب. Akka i d-yusa deg yiwen n lḥadit, kul yiwen yesɛan lḥeqq-is, ad t-yawi lḥeqq-is kan. Donc, lḥukm n ccṛeɛ dagi, yella ḍulm, yella yeɛni ayen yeddipasan yiwen lḥeqq-is, yebɣa ad iḥrem taqcict-agi wakken ad tawi lḥeqq-is. Ma yella truḥ tḍelb-it de force neɣ kada, ad s-inin ad kem-neɛzel, ur nhedder ara yid-m. Kemmini atan tebɣiḍ, teffɣeḍ i ubrid, alors que netta tafeḍ i yeffɣen i ubrid, i temsalt am tagi. Ad d-ihdu Ṛebbi sebḥanu, ulac win ara yawin ala tardast n lekfen. Tagi, ad nettwali medden ad ttmettaten, yiwen s la crise cardiaque, yiwen s lehlak, ad iɛafi Ṛebbi irkelli, lameɛna acu ad tawiḍ, ulac acu ad tawiḍ. Tis snat, wagi d lwesx n ddunit, d lwesx n ddunit, lɛebd ilaq ad yerr mliḥ, mliḥ aḍar deg wannect-agi, ilaq ad tɣur-it ddunit, ilaq ad iɣur. Dagi kan a ccix, weltma-tneɣ tenna-k Samira belli ɣef gma-s i yellan di Fransa. Dɣa tameṭṭut ma tezmer ad tewret gma-s, ad tewret, nenna-d, gma-s, xas yesɛa arraw-is d tmeṭṭut-is. Tura nekkni ur nekcim ara di ttafaṣil, nenna-d nehder-d بصفة عامة. Xaṭer ur d-nenni ara ma yeǧǧa-d. Ur d-nefki ara ma yeǧǧa-d. Exact. Mi akka i tfehmeḍ akka, ma yella nefhem amek i d-nenna, puisque ur d-tehdir akk ɣef dderya-ines, puisque atmaten-is atan twerten. Ça veut dire yesɛa ara dderya. Xaṭer ma atmaten-is ur ttwaraten ara ma yella yesɛa dderya, anawal. Akka. Ur yettili ara akk ugur-agi, ok. Il n'existe pas le problème. Ukan yesɛa amdan yesɛa dderya-ines. Dderya-ines ay awin trika. Aqcic, teqcic ad awin, وانتهت القضية. Atmaten-is ur Dagi ad tfehmeḍ belli ur yesɛi ara. Ma yella yesɛa tani, iban tefra weḥd-s. Nruḥ ar useqsi n Cemsiya Ccix, tenna-yak Cemsi, tenna-yak d acu i yezmer ad isuffeɣ amdan i yeččan Remḍan a Ccix, s lqella n ṣṣeḥḥa. Ma yenna-yas umejjay yettuẓum ara, u d agellil ur yesɛi ara acu d-isuffeɣ a Ccix. Tura ma yella yiwen ur yesɛi ara, Rebbi yerfeɛ fell-as taklif. لا تكليف إلا بمقدور. Wagi qaɛida, c'est une règle. Axaṭer tekkes-d di l'aya, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Wagi d medden ay yefken fell-as. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yiwwas yesɛa yiwen lkeffar akka, lmuhim lḥaǧa, yenna-yas ilaq ad tuẓameḍ, yenna-yas ur zmireɣ ara, yenna-yas ilaq ad tefkeḍ cwiya n ṣṣadaqa, yenna-yas ur sɛiɣ ara, d ameɣbun, iban iruḥ netta, yeddem-d ṣṣadaqa, yefka-yas, yenna-yas awi-t i uxxam-ik. Akka i xedmen wagi. Ad s-fken medden zzakat neɣ ṣṣadaqa, ad tt-isuffeɣ netta mbeɛd i uxxam-is, neɣ ad tt-yefk i widak i yebɣa ad tt-yefk. Akka i yexdem, ma ur yesɛi ara. Cemsiya Ccix tefka-d aseqsi nniḍen, tenna-k d ayen i nettɛic i tmetti-nneɣ ass n wussan. Tenna-k d tidet, llan imselmen, llan imasiḥiyen a Ccix. Tefka-d amedya, tenna-k ma yeǧǧuz neɣ xaṭi. Tura tamsalt n Remḍan, tamsalt n Remḍan, ur yexṣir ara Remḍan n yiwen, ma yella yefka-yak-d yiwen lḥaǧa, neɣ yessewwa-ak-d, ur yexṣir ara. Fiɣ axaṭer tamsalt-agi tcudd ar acu lmeɛna-ines n Remḍan. Remḍan, lmuhim, acu ččan kini, amek iqqar-agi d leḥlal, tura yessewwi-t-id wagi neɣ wagi, tura wagi ma d-tiniḍ من حيث الشبهات. Ccubuhat, yeɛni ma yella yufa yiwen, bien sûr, ad d-ifken win yuẓamen, yumnen, afḍel, afḍel. Mais Remḍan-inek, bac ad s-nini yiwen yexṣer Remḍan-inek, ulac ddalil n wannect-agi, ulac l'aya neɣ lḥadit ad d-inin belli yiwen ma yella yessewwa-k-d axaṭer yuẓam ara, iruḥ yessewwa-d, donc yexṣer Remḍan. La, nekkini nniya-inu Remḍan, gar lfeǧr ama d yeɣreb, ama iṣubb yiṭij, yuẓam, s nniya, s lixlaṣ, talqimt-nni d-yewwi, mačči d ayen i d-iker, mačči d ayen i ikecmen s aɛebbuḍ-is, d ayen yellan leḥlal, tura isewwi-tt-id flan, neɣ isewwi-tt-id ɛellan, tamsalt n tamsalt, yesɛa laǧer, Ccix Belli. Tura nawal ma yella d amasiḥi n ṣṣeḥ, yezmer, ala Rebbi subḥanahu yeẓran. Yexdem lxir deg yiwen d imeslem yuẓam. C'est possible, c'est possible, c'est possible. Lameɛna tella la règle, la règle, la qqaren tettu belli yawm lqiyama Rebbi ad ibnu kullec ɣef liman, nawal. Xaṭer liman il est important. Sini Rebbi wacu txedmeḍ annect-a. Ma yenna-yas nekkini xedmeɣ-t i Sidna Ɛisa. Sini ruḥ a Sidna Ɛisa ad k-d-yefk lḥasana. C'est une question, yeɛni, de profonde, tani. Zeɛma sini nekk sagi lḥasana. Mais Rebbi subḥanahu qadir ɛla kulli cay. Ad nefk mital. Tezmer kini yiwen, on veut tolérer kullec, non? Ddin d laxlaq. Ddin d laxlaq, justement. Asmi yiwen, tameṭṭut-nni tella min Banu Isṛayil, tella ulac ddin, ulac lmilla, ulac kra, teffeɣ, texdem lxir, Rebbi jazaha. Ini-as, فغفر الله ما فعلت من الذنوب. Texdem axaṭer tewwi-d, ama d aqjun akka tefka-yas aman, kada. Fa Rebbi qadir ɛla kulli cay. Yezmer ad yefk, yeɛni, lḥasana. Nekkni ur nekcem ara di lḥisab. Axaṭer Rebbi yettḥasaben yawm lqiyama. Donc, tagi, Remḍan, yeɛni, ines iṣeḥḥa u yebṭil ara. Akka d-nini. Nruḥ ar useqsi, tenna-k a Ccix daki, Cemsi, ddeɛwa n lxir a Ccix. Ncallah, tamɣart-agi, tamɣart n lbaraka, tabeɛ tadwilt-agi, tḥemmel-itt, ncallah, ula d Rebbi iḥemmel-itt, tḥemmel ddin, wagi d ddin ad tsel, ncallah, Rebbi ad s-d-yefk tazmert, tzemmurt, ncallah, Rebbi ad tt-yecfi s ccfa lɛejlan, ncallah, ad s-d-yefk, ncallah, Rebbi lqewwa, i wakken ad ternu ad tsel, ncallah, ddin, i wakken ad texdem am ddin-ines, ad tqeɛɛed, ad ternu ad tawi lḥasana tameqqrant, ncallah, u Rebbi ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Faṭima Ccix, Faṭima, tenna-yak ɣef yetmaten-is. Tenna-yak yetmaten-is a Ccix ur ttnadin ɣef yessetma-sen, ur nettɛawan deg wuguren i sɛant, tenna-yak lameɛna ayen yeɛnan iḍulan-nsen, yessetma-s n tlawin-nsen, ttruẓun iqerray-nsen i wakken ttḥewwisen ad fehmen ma d yessetma-sen xaṭi a Ccix. I wagi d leɣlaḍ. Fiɣ axaṭer kul yiwen deg umkan-is. Ur s-neqqar ara yiwen ur ttwali ara ayen i k-icudden ar iḍulan. Abadan, tettseqsiḍ fell-asen, axaṭer yella i k-icudden dinna, azekka win d lexwal n warraw-ik, kada, tawacult ula d tinna. Nezmer ad d-nini wa nkumpari, il y a pas à comparer. Ad d-nini kan amdan ilaq ad yesteqsi ɣef weltma-s, ad yesteqsi ɣef gma-s, ad yesteqsi ɣef lwaldin-ines, ad yesteqsi ɣef dderya-ines. D tagi i d ṛṛaḥim. Tagi ṣilat ṛṛaḥim. Ma yella yiwen iferreḍ di ṣilat ṛṛaḥim-agi, yesɛa ddnub. Ur d-neqqar ara kul yal ass ad isteqsay, ad ittilifuni, la, walakin akka, llant lmunasabat, illa ma yella yesla, illa lferḥ neɣ lqerḥ, ilaq ad yaweḍ, ad isteqsi, ma yesla xuṣṣent, ilaq ad isteqsi fell-asent, aql-aneɣ dagi, ma yella acu teḥwaǧemt, aql-aneɣ dagi, ad isellem fell-asent, akka, ad yeqqim, qqimen idammen, ad qqimen les racines, ayen icudden, ṛṛaḥim, d tagi d ṛṛaḥim, il faut pas, il faut ad iwari belli atan ibedd fell-asent, atan yesteqsay, atan même ur ḥwaǧent ara, mais s tilifun, s kada, tmagreḍ-itt-id, ad testeqsiḍ fell-asent, semḥem-iyi, peut-être ur d-nɛedda ara, amek tettiliḍ, amek yettili urgaz-im, amek dderya, kada. Yeɛni, asteqsi-agi, il est important. C'est tout à fait logique. Nettat ad tḥewwes d asteqsi kan, mačči même pas question matérielle, mačči d lmadda, mačči, yeɛni ad tḥuss belli atan bedden-d ar ɣur-sen, parce que tagmat n ṣṣeḥ, tagmat tesɛa aṭas, aṭas, aṭas azal di ddin ar ɣur-nneɣ. Nruḥ ar iseqsiyen i d-tefka Ɛelǧiya, tenna-yak ɣef dderya i d-ttlalen bla imawlan a ccix. Daki aseqsi wis sin tefka-d ɣef l'adoption a ccix, akka. Tamezwarut, wagi, balak nehḍer-d yiwwas fell-as aṭas ayagi. Ma d-ilal yiwen, nenna-d nekni ur t-nneqq ara. Ad nehder d'abord ɣef, nehder-d nekni ɣef tudert-is. Rebbi ixleq-it-id, xlaṣ. Wagi, tagi tban, tefra. I ddin, c'est comme ça. Ala yiwet lḥala anda Rebbi subḥanahu, u lɛulama, imusnawen ukk nnan-d iǧuz, ma yella il y a un risque ɣef tmeṭṭut. U l'aṣl qabla lferɛ. Tameṭṭut, nettat ad neḥrez uqbel dderya-agi-ines. Tagi ten iban. Ma yella lḥeml-agi yezmer ad d-yawi ugur ameqqran, yezmer ma ɣef ṣṣeḥḥa n wemdan, ɣef ṣṣeḥḥa tmeṭṭut, tazmert-is, kada, dagi ma yella ad tesseɣli tadist, ulac fell-as. Dagi, tagi lḥala f acu ttafqen imusnawen. Tiyaḍ nniḍen ukk lixtilaf deg-s. Llant. Tura tenna-d nettat nekni, wagi, atan, ilaq ad d-nawi argaz-nni, ilaq ad t-nresponsabiliser. Ya axi, nekni ur nettnresponsabiliser ara yiwen i d-yewwin lḥaram. F ayɣer? Xaṭer dagi ad nuɣal ad nekcem umi neqqar تعاونوا على الإثم والعدوان. Rebbi yeqqar-d تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Netta amek s lḥaram, s ubrid, yeɛni, yeffɣen i ubrid, kada, u ad ternuḍ ad s-tefkeḍ aqcic-agi? Yeɛni, ur keččem ara déjà même s wallaɣ. Sinon, teqsed akka ccix, la responsabilité teqsed. Tenna-d, yeɛni, ɛla ḥsab, yeɛni, ad yettkeffel s uqcic-agi neɣ s teqcict-agi, c'est la responsabilité. Naɛam, ṣṣeḥ, yeɛni, teqsed-d annect-nni. Lameɛna, atan nefka-as azrif, nefka-as lḥeqq. Au lieu ad s-nini, keččini, ilaq ad d-taseḍ s tewwurt, ilaq ad d-taseḍ s lfatiḥa, ilaq ad d-taseḍ s ccuhud, ilaq ad d-taseḍ s ayen ibanen, ad s-tiniḍ belli la, ur yezmir ara ddin ad ilḥu deg wannect-agi. Wa illa ur yettɣimi ara akk lmeɛna i zzwaǧ. Ur yettɣimi ara anawa lmeɛna i zzwaǧ. Ad nekkes kan. Ccix yuɣal-d s abrid, ayɣer ala? Tura ma yella itub-d dinna lḥaǧa nniḍen. Yezmer ad yili itub-d, yendem, kada. Aṭas n imusnawen i d-nnan ma yella yezweǧ yid-s, kada. Yezmer ad yawi la filiation-agi. Même ma yella ur tettuɣ ara l'imam Abu Ḥanifa, yenna-k yezmer ad yawi la filiation mmi-s-agi. Ad t-nesben, llan kra d-nnan akkagi n imusnawen, ma yella yusa-d, itub-d, yesteɣfer-d Rebbi, yezweǧ deg tmeṭṭut-agi, wagi bac ad s-d-naf lḥell-ines. Mais bac ad d-nini, wagi, win ay ixedmen, atan, ad ten-récompenser, on va les récompenser, ad s-nefk la filiation, u netta ad yetḥemmel mbeɛd lmes'uliya n dderya-agi, n kada, ad s-nini non, mačči akka i yella. Ccuruṭ-agi ttilin uqbel zzwaǧ, ma temlileḍ akka ɣef ṭṭabla, ad ilin imɣaren, ad ilin at taddart, ad yili limam, ad yili kada, dinna tḥemmleḍ lmes'uliya. D tagi lmes'uliya n ṣṣeḥ, ɣef tmeṭṭut, ɣef dderya ad d-ilalen azekka. Ok. Ɛelǧiya, aseqsi wis sin a ccix ɣef l'adoption, di l'islam, yebda-d lkafala. Tura, nekni, l'adoption-agi, qqaren-as tabenni. Lkafala, atan tesɛa isem lkafala. Sin, mačči kif kif-iten. Lkafala-agi, d lḥaǧa yelhan, ad d-trebbiḍ aqcic ur yesɛan ara imawlan, ad s-tefkeḍ, yeɛni, les droits-ines, izerfan-ines, madam nhedder ɣef izerfan n uqcic, ad s-tefkeḍ izerfan, ama matériel, maddiyen, ama meɛnawiyen, ad trebbiḍ, am akka leḥnana, axxam, ṛṛeḥma, ad ttewǧih ssalim, ṣṣaḥiḥ, ddini, kada, axlaq, suluk, ad tesseɣreḍ, amek i d-nenna, tagi d lkafala. والأجر عظيم. Ama ad s-tefkeḍ, yeɛni, iẓuran-inek, tagi d lkafala, tagi. Tagi ur tettakeḍ ara isem-ik. Ṛebbi yenna-k: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Yenna-k: فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. Yenna-k Ṛebbi subḥanahu, semmi-as isem-is, ur s-skiddib ara. Wagi Ṛebbi i d-yennan akka. Ur nezmir ara ad nas ad t-nessekcem di ccejra. Tenna-k ilaq ad t-id-nawi, ad t-nerr di tlemmast n ccejra, ad yuɣal d yemma-s, nettat mačči d yemma-s, xalti-s mačči d xalti-s. Ad yuɣal dagi d lxelṭ, a ccix. D lxelṭ. D lxelṭ n ccejra, lxelṭ n lmirat, lxelṭ. D bas tefkeḍ lḥaǧa. Parce que yezmer ad yaɣ weltma-s, ma yesɛa weltma-s. D weltma-s, ur yeẓra ara, yezmer ur yeẓra ara akk. Ad yuɣal ad yettaɣ. Wagi balak d lḥukm n ddin. Wagi d lḥikma fi leḥram, ad s-tefkeḍ annect-agi, xaṭer ad d-yas lweqt anda ur yeẓra ara anta d yemma-s, anta d weltma-s, anta d weltma-s, anta d ɛemti-s. Yezmer ad yaɣ weltma-s ur d-yettara. Ur yeẓra ara. Tis snat, ma d-nenna f lmirat, ad s-tefkeḍ trika, tzemreḍ ad s-tefkeḍ bla lmirat. Meqqar lhiba, ad s-yefk win i t-iṛebban. Ur yesɛi ara lḥeqq di lmirat. Ih, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, yella ddwa n wannect-agi, ad s-tefkeḍ di ddunit-ik, ad s-teǧǧeḍ lwaṣiyya. Lwaṣiyya, tella lhiba, tella lwaṣiyya. Donc, question matérielle, déjà, c'est pas un problème. Ama ad d-awiɣ uguren nniḍen bac ad syiɣ ad ɛalǧeɣ un muckil s lmuckil, non. Dagi ilaq, yezmer ad yili ad yekcem di twacult, lameɛna ccix, wagi ad s-fken bayn qawsayn, amek i ttarran, ad t-rran belli ad iban, ad iban, voilà, ad iban, ad iban belli wagi mačči d baba-s, ma ad iḥus lekwaɣeḍ ines, s kada, wagi maɛlic, bac kan pour ad d-naf une solution i kra n uguren akkagi. Bac kan ur xelḍen ara idammen. Mais voilà, bac ur xelḍen idammen, ilaq ara ad nessexleḍ idammen. Ilaq ara neffer ɣef uqcic, ur neffer ara, ur ilaq ara. Rnu-as d askiddeb, anawal. Askiddeb ḥaram. Tidet. Askiddeb, non. Nruḥ ar useqsi nniḍen a ccix Ḥusin. Ḥusin yenna-yak, yesɛa mmi-s, mmi-s yerḍeɛ neɣ d gma-s n yessi-s xalti-s s rriḍaɛa. Yenna-yak gma-s nniḍen, ur yelli ara di lkayaki n gma-s, yenna-yak ma yezmer ad yaɣ yiwet si yessi-s xalti-s a ccix. Iǧuz, ur yesɛi ara akk, iǧuz wagi. Wagi d aqcic, ur yesɛi ara wala ɛlaqa akked, ixḍa akk lannect-agi, iǧuz. Iǧuz wagi, iǧuz. Nruḥ ar useqsi n Ḥsen, yenna-k yiwen yebɣa ad yefk ṣṣadaqa a ccix, lameɛna s ccuruṭ. Ṣṣadaqa-agi tt-yefk i yiwen yettẓalla, yettuẓum, akka. Wagi nniya, ad ixdem nniya-ines. Tura, min ḥayt ccṛeɛ, ṣṣadaqa lil fuqara wal masakin, Ṛebbi n'a pas précisé, yenna-k yiwen d ameɣbun, kada, d ineslem, neɣ kada. Ma dinna, ilaq ad tẓalla, tuẓam, ṣṣadaqa yaǧuz, lmuhim ad yili yiwen d ameɣbun, d agujil, d teǧǧalt, d win ixuṣṣen, ṣṣadaqa, ɣef i d-ihder Ṛebbi s lxuṣuṣ di Lqur'an Lkarim. Ihder-d ṣṣifa n umdan-agi i ixuṣṣen, win yesɛan lexṣaṣ, win umi ilaq, yeɛni, ad yefk yiwen ṣṣadaqa. Ama ma yella yefka-yak-d, ur nettwali ara, di ddin ur nettwali ara ɣef annect-agi. Fa ddin-nneɣ yusa-d ddin ɛalami, فهو الرسول صلى الله عليه وسلم déjà netta, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ṛṛasul d ṛṛeḥma lɛalamin, mačči i yinselmen. قل إني رسول الله إليكم جميعا. Ini-asen i yimdanen, usiɣ-d ar yimdanen merra, i wakken ad asen-d-awiɣ ṛṛeḥma-agi n ddin. F annect-agi ddin-nneɣ, il est plus vaste wannect-agi, yewseɛ, yettnal yal tama, yal amdan, ama Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, c'est un juif, yettẓur-it. Wagi, c'est un juif. D lǧar, yettruḥu ɣur-s, yefka-as izerfan-ines, lexwal n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Iḥebbeb di ddin, di lislam, a ccix. Tettḥemmel, yella yettak même, والمؤلفة قلوبهم, d wigad i d-ikecmen lislam d ijdiden. Wigad i d-ikecmen lislam d ijdiden, mazal ur ssinen ara, yella ddin yuḥebbib lahum, amek i qqaren akkagi tura, yesseḥmel-asen ddin. Ṛebbi yefka-yasen nnṣib, aḥric n zzakat, umi neqqar lmu'allafa qulubuhum. Lmu'allafa-agi lmeɛna-is, ad ten-id-yessawi ar ɣur-s i wakken. Ad nruḥ ad nuɣal s isawalen-nwen, i kenwi yebɣan ad d-tefkem iseqsiyen-nwen, mazal dima deg Ccix Burbia. Wrida, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad nɛeddi ɣer Ccix. Aql-ikem srid a Wrida, efk-d aseqsi-im. D'accord. Axir Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi ula d kemmini, ncallah, ad iqbel Ṛebbi yurk Remḍan, ṭṭaɛa, ncallah, fi mizan lḥasanat, ncallah. Ṣaḥa. Nniɣ-ak, nekk bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Anɛam. U bɣiɣ sɛiɣ aṭrablam n lkulur, u mi d-mi-piriɣ ad kkseɣ-d iẓi, sɛiɣ aṭrablam n l'estomac. Ṣafi, bdiɣ ad ttuẓumeɣ, uẓameɣ akken waḥed 6 ayyam. Umbeɛd i ṭṭafent les crises deg uzal, uqbel akk tameddit, akkagi, ma ad iḥḍer lmeɣreb. Yeqqim ɣer ṭṭabla, akken kan yeqqim ɣer ṭṭabla, ad zwareɣ akka ciṭuḥ uyefki-inu. Nekk ad s-tiniḍ d lmut i d-iwwḍen. Aya tella les crises, les gaz ur d-tteffɣen ara. Umbeɛd, ur zmireɣ ad ččeɣ, ad blokiɣ, ad ṭṭfeɣ kif kif. Deg uzal, deg uzal diɣen kif kif, senṭarrayeɣ. D'ailleurs, ala lɣana ɣer ṭṭbib, han Aseqsi-m d acu-t a Werdiya? Tura bɣiɣ is akkagi lliɣ, ma zemreɣ ad aql-aɣ tura setteɣ neɣ 10 ayyam-agi, ur ẓẓameɣ ara. Is amek? Amek ad uẓumeɣ, neɣ ma ḥliɣ ad ččeɣ akkagi, ma ḥliɣ umbeɛd mi iɛedda, ad teɣrem. Tanemmirt-im a weltma. Akka ihi, ṣaḥ. Ṣaḥit, nefhem-d aseqsi-im. Asiwel nniḍen, Sabrina. Alwa, xir fell-awen. Axir a Sabrina, aseqsi-im. Ṣafa. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan ɣef urgaz ixeddem ḍḍulm ɣef tmeṭṭut-is, u iḥqer-itt. U même temps, par exemple, ma sɛan lḥuruk, laqarib-ines, que ce soit xalti-s, neɣ xali-s, neɣ gma-s, ad t-yawi. Acu lḥukm ɣef urgaz-agi? Neɣ ma s-hedreɣ, par exemple, ur yi-d-ihedder ara. Yetsusum kan. Ṣaḥ. Yella useqsi? Yella usiwel? Wrida. Allô. Axir Wrida. Allô, ṣaḥa Remḍan. Ṣaḥa Remḍan-im, aseqsi-im a weltma. Am d-nsel? Ad tt-ccix, gma yuẓam, yettuẓam ara, yexdem l'accident. Yettuẓam ara, yexdem, ur yezmir ara ad yebded, ur yezmir ad yuẓam, ur yezmir ad, tura bɣiɣ ad tt-ccix, ḥbab mi t-yečča ad iṣeddeq, neɣ ad t-yeɣrem. Fehmeɣ aseqsi-m a Wrida, tanemmirt-im. Aseqsi wis sin. Ur ttseḥḥireɣ ara di Remḍan. Ur zmireɣ ara, yettahdak-iyi. Ur tettseḥḥireḍ ara di Remḍan? Ur ttseḥḥireɣ ara. Ur zmireɣ ara ad ččeɣ, mi ččiɣ ay zik, yettseḥḥar, ad qqaren, ad d-qqaren ḥram, tura nekk bɣiɣ amek. Tanemmirt-im, tanemmirt-im, ṣaḥit a weltma. Yella usiwel nniḍen, dima ula 26 12 90 41, 12 90 44. Yella usiwel ad t-id-neṭṭef, alo axir. Alo axir. Kan mazal dima yid-wen alammi d 12 n wass, neɛreḍ ad neṭṭef kra n yisawalen kan, sin akka ad nerr fell-asen Werdiya. Ccix. Werdiya, seqsi-yi. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Axir Remḍan-nwen akk. Amin ajmaɛin. I wid i d-isellen. A ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Uɣalen-iyi-d waman Remḍan-agi, armi d tamgerṭ kan, mačči armi d aqemmuc. Uɣalen, ur ssawḍeɣ ara ad ten-id-uqmeɣ, ad ten-id-ssuseɣ, ḥacakum. Est-ce que yerẓa-yi Remḍan neɣ xaṭi, ad as-ɛawdeɣ? Akk daɣen-nni, yiwen ur ẓriɣ ara ma d ssual neɣ d asteqsi. Ussan, twalam ddexxan-agi ɣ-yerwin akk tamurt-nneɣ, les jeunes-nneɣ, msakit, taqcict n 12 n sna di tess ddexxan. Ayen cuɛu medden yurgan ara iman-nsen ad aɣ-kksen zzebda i tmurt, ad ḥebsen akk, anga akka ad xedmen akk ddexxanat-agi, anga akka akk ad xedmen ccrab-agi, hwa lebɛid. Akka thenni tmurt-nneɣ, akka ad hennin warrac-nneɣ, akka ad yawi Ṛebbi ayen ilhan di tmurt-nneɣ. D ayagi, ad ten-yawi Ṛebbi. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Nruḥ ad nerr iseqsiyen, yella usiwel. Asiwel aneggaru. Kamal, ṣbaḥ lxir a Kamal, asiwel aneggaru. Kamal, axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ, sɛiɣ sin iseqsiyen i ccix. Aha, d aseqsi-ik? Sɛiɣ, nella di rebɛa yid-neɣ, tella temɣart n yemma, ṣafi, txeddem lxilaf gar-aneɣ. Mbeɛd nuɣal nesqaɛ akka, yiwen ubrid, nesqaɛ akkagi, mbeɛd nuɣal nennuɣ. Nuɣal nennuɣ, mbeɛd nuɣal ur nesmenɛ ara. Ça veut dire, nettat ur yi-d-tesleɛ ara. Ur ẓriɣ, mbeɛd yelha dagi, ad telɛa, ur ẓriɣ akken amek ilaq ad Ṣaḥit a Kamal, tanemmirt-ik. Akka ccix, ad nruḥ ad nerr ɣef useqsi n Wrida, aseqsi amenzu, nekk sɛiɣ lkulan ccix, si tuẓam kan 6 yyam imezwura, nekk 3 yyam akk ur ččiɣ, teṭṭent les crises a ccix. Yak amek ad xedmeɣ, ma ččiɣ a ccix, neɣ ad kemmleɣ tuẓameɣ, neɣ ma ččiɣ, tɣermeɣ, ma yeǧǧuz, neɣ ad tsubeɣ fell-as, amek ad texdem a ccix? Neṣṣaḥ, atan tagi d tamsalt n win ihelken. Tagi tehlek l'estomac, le côlon, icudd directement ar ma yuẓam yiwen, yettkemmil. Les crises-agi ttasent-d parce que atan ulac lmakla daxel, donc ad txeddem dans le vide, l'estomac, ainsi de suite. Donc, il y a les enzymes-nni i d-yetteffɣen akk, yezmer ad k-iḍurren, xaṭer ulac lmakla daxel. Fa Ṛebbi sebḥanu ihedder ɣef annect-agi, ihedder-d, yenna-d: "من كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Yenna-yaneɣ-d acu nexdem. Yenna-k win ihelken, ur yettuẓam ara. Wagi ur yettuẓam ara xaṭer yehlek. Wagi d Ṛebbi i d-innan. Aṭas axaṭer nni asen-tiniḍ thelkeḍ, ad k-yini ala, kan ur uẓameɣ. Mi atan Ṛebbi i d-innan. Ṛebbi i d-iferḍen Remḍan-agi, mačči d keččini. Ṛebbi i d-iqqar win illan ihelken ur yettuẓam ara. Amek ay yexdem ihi? Yenna-d asma yili ur yehlik ara, ad ten-iɣrem. Atan, فعدة من أيام أخر. Ad iɛawed ayen i yečča deg wussan nniḍen. Ma yeqqim akken, iwala iɛedda aseggas wis sin, mazal yesɛa, wagi ad yefdu, ad yefdu, wagi mu neqqar lfidya. Ad issečč yal ass ameɣbun, ameɣbun, ad s-yefk yiwen n wučči, azal n 10000. Ma tjemɛeḍ 30 yum, ad d-tafeḍ 300000. 300000-agi, ad ten-yefk i yiwet la famille i yellan d imeɣbunen, llan deg-s lmasakin, llan deg-s, yeɛni, wid ur kafen ara acu ččen, ad ten-isuffeɣ. Atan amek xedmen, la snat lḥalat. Ma yella ad iḥlu, wagi ad ten-iɣrem. Ṛebbi i t-id-yennan di Lqur'an. فعدة من أيام أخر. Ilaq, mačči ma axir. Ilaq. Ma yella iwala belli yezmer ad t-iɣrem. Bien sûr, ma yezmer. Ma ur yezmir ara, wagi ad t-yefdu. Sabrina, ccix, nekk acu d-yenna ccix deg urgaz iḍelmen tameṭṭut-is. U tenna-yak ccix ma thedder yid-s ur s-d-yettarra ara, ccix, acu s umkan? Iweddi, argaz iḍelmen tameṭṭut, qqaren-ak, am lɛibara-nni d-yusan akkagi s taɛrabt, yenna-yak لا يكرمها إلا كريم. Yenna-yak ولا يظلمها إلا لئيم. رفقا بالقوارير. رفقا بالقوارير. Atan ana wa kmi zma d-aweḍ aṭas layat, laḥadit. Atan annect-agi, atan, ça veut dire, win ad tt-ikermen, win yesɛan, win i yellan d lkarim. Netta d lkarim, d lmuḥsin, d wagi i yessnen lqima n tmeṭṭut. Win d llaim, lmeɛna-s d axeddaɛ, d lɛebd n dir, kada. Diri-t wul-is. Diri-t wul-is, d lɛebd n dir, wagi acu terǧuḍ ad d-yas sɣur-s? Mačči tameṭṭut kan ay iḍlem, ad iḍlem tameṭṭut, baba-s, yemma-s, arraw-is. Iḍlem iman-is, ih. Ṛebbi subḥanahu, asmi d-ihder ɣef tmeṭṭut, yenna-yak tameṭṭut ilaq ad tt-tḍelmeḍ, acu d-yenna? Yenna-yak: ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. Justement, asmi d-ihder ɣef tmeṭṭut i d-yenna belli teḍlem iman-is. Asmi d-yenna: ولا تجعلها كالمعلقة ولا تذرها كالمعلقة. Ur tt-ttaǧǧa ara tameṭṭut i wakken ad tt-tḍelmeḍ, ad tt-teǧǧeḍ akken la mutazawwaǧa, wagi deg dans un sujet précis, mais asmi d-ihder fell-as, acu d-yenna? Yenna-yak: ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. Win ixedmen akka, atan yeḍlem iman-is, effectivement. والظلم ظلمات يوم القيامة. Ɣef wannect-agi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم كان آخر وصية-ines: استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا. Yeɛni xedmem lxir i tmeṭṭut. C'est ça, استوصوا, yeɛni ad wen-ttak lwaṣiya, xedmet, beddet ɣef tmeṭṭut, xedmem-as lxir. Donc, wagi di ḥaǧat lwadaɛ, naɛam. Fa argaz-agi iḍlem, argaz-agi d netta yewwin ddnub, argaz-agi ur yelha ara ma ixeddem akka, yezmer lɛebd ad yeɣleḍ. Leɣlaḍ, كل بني آدم خطاء. Leɣlaḍ, ula d tameṭṭut tettqbal ma yeɣleḍ. Amek yeɣleḍ urgaz, teɣleḍ tmeṭṭut. Lameɛna wakken ad yili lɛebd, yeɛni, lḥayat-ines, tudert-is ukk ala ḍḍulm, il empêche même la famille n tmeṭṭut-is wakken ad d-asen. Am i d-nenna, yeɛni, yerfeḍ. Iwacu wagi? Wagi mačči d tawacult tagi, mačči weḥd-k ad tɛiceḍ, mačči di lɣaba yettɛici amdan. Ass-agi ad d-yas gma-s, azekka ad d-yas weltma-s, ad d-asen imawlan. Tura ma yella d yiwen yettdiranjin chaque jour, tafeḍ dinna, dinna atan iban. Walakin ma yella yusa-d iẓur-d yiwen n weltma-s, neɣ baba-s iẓur-d yelli-s, contraire, ilaq ad tferḥeḍ, tawiḍ lḥasana, ma tbeddeḍ ar ɣur-sen, azekka ad bedden ar ɣur-k. Tagi d tawacult, on peut pas détruire, kagi kan ad netthuddu ixxamen s laxlaq sseyyi'a-yagi, s قطع الرحم, قطع الرحم, naɛam. Fa lmu'min ilaq ad iwali mliḥ ar zdat, ayen yexdem n lxir, Rebbi subḥanahu ad s-t-id-yerr. Ma yella tbeddeḍ ɣur-s azekka, Rebbi subḥanahu ur k-ittaǧǧa ara. Ad d-ihdu Rebbi lxelq-is, ncallah. Akka, ccix. Wrida, ccix, tenna-yak ɣef yemma-s, yexdem l'accident, ccix, tenna-yak ur yuẓum ara. Tenna-yak mi iɛedda Remḍan, amek ad yexdem, ccix, ma ad iṣeddeq, neɣ? Nǧaweb-d wagi mi iɛeddan. Mi iɛedda Remḍan, ncallah, yezmer ad t-yeɣrem, ad t-yeɣrem, ur t-yettṣeddiq ara. Tenna-yak, ccix, ɣef ssḥur, ur tettseḥḥir ara, tenna-yak ur zmireɣ ara ad sseḥreɣ, ccix. Nnan-as-d ḥaram, wagi d-nnan akka ḥaram, wagi yeffeɣ ubrid, ur yessin ara, ur yessin akk ddin. Uka xaf agi yiwen lqad iseqsay, atan tella tedwilt, llan lmacayix, llan lasatida, llan dakatira di ccariɛa, tura mačči am zik, ad tseqsiḍ win yeɣran, mustaḥil yiwen ad d-yini ḥaram deg wannect-agi, tigad-agi d ssunan, ssunan-agi win i t-ixedmen yesɛa lḥasana, win ur t-ixdimen ara ur yesɛi ara sayyi'a, ur yesɛi ara sayyi'a. تارك السنة لا يؤثم، وفعل السنة يؤجر. Wagi akk imusnawen akka d-nnan. Ma yella yebɣa ad yawi yiwen lḥasana zzyada ad tt-ixdem, iwala ṭṭurut ur tt-ixeddem ara. Werdiya Ccix, tenna-yak ɣef, tenna-yak ma ixeṣṣer Remḍan Ccix ɣef waman, yak ad d-awḍen almi d agerjum, Ccix. Lmuhim, ma ur d-ffiɣen ara, ur d-wwiḍen ara s imi-s, ma ur d-wwiḍen ara, xaṭer ma yella wwḍen-d ur yuɣalen ara, mais ma ur d-wwiḍen ara akk, ur d-wwiḍen ara. Ay, ad d-ffɣen ara, ulac walu fell-as. Ama lḥaǧa-agi yettḥerqen akkagi merra merra, ttawḍen-d ar da, wazi, ur zmireḍ ara ad tmitriziḍ, mais mačči d lḥaǧa n lmakla neɣ acu ur d-yeffiɣen ara yimi-k, wagi ur yexṣir ara. Tenna-k a Ccix, nnaṣiḥa ɣef warrac-agi yekksen ddexxan. Nnaṣiḥa, nekkni d ttrebga d tamezwarut. Fiɣer xaṭer nekkni d awelleh. Nekk 12 n sna, fehmeɣ, 12 n sna, ilaq ad inhu. Ilaq xaṭer zik ula d imɣaren ma walin yiwen nehhun. Balak lḥaǧa ma mačči d mmi-s, ad t-inhu. Nnehya-agi ilaq ad yuɣal, yelha. Nnehya-agi balak, mačči d lɛunf, mačči d iɣallen, mačči d awal aẓidan, ad s-issefhem ur ilaq ara mmi, ur ilaq ara kada, d tama-s ur t-ittceggiɛ ara ad d-yawi ayen iḍurren, akka, wagi d ttrebga i d tamezwarut. Ma yella ad nṛebbi, ad nessenqes annect-agi aṭas. Fiɣer axaṭer ma yella nessefhem-as, iṭurrut, azekka yettawi-d lehlakat, ad d-awin aṭṭan, kada, ad yuɣal ad ikreh. Aqcic amecṭuḥ ad ikreh annect-agi. Asma ikreh, d win i nebɣa ad naweḍ nekkni ɣur-s, kullec d ttrebga. Ma yella trebbaḍ-t-id i wakken ur yettnal ara ayen ad t-iḍurren azekka, azekka yettruḥ ara ɣef acu ad t-iḍurren. Nekkni imawlan, neɣ iɣerbazen, neɣ imɣaren, neɣ timetti, ilaq ad ɛawnen i wakken ad neẓẓu, amek i qqaren, daxel tmetti, laxlaq-agi, wassuluk, waladab, i wakken timetti ad taf iman-is. Ad nsali tadwilt-nneɣ s useqsi n Kamal a Ccix, nekk rebɛa n yetmaten, nekk yemma-s txeddem lxilaf gar-asen a Ccix, nekk uɣalen ur ttemsefhamen ara gar-asen, ttnaɣen, nekk tura qrib d lɛid, amek ad xedmen a Ccix, nekk ma ad uɣaleɣ ɣur-s neɣ xaṭi? Tamezwarut, tayemmat ay xedmen meḥyaf, ay xedmen lferq gar tarwa-s, teɣleḍ. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi i d-yusa argaz, isteqsa-t, yeɛni, tayemmat tenna-yas, atan akka argaz-agi-inu, atan yefka yiwen mmi-s, yefka ara i wiyaḍ. Yenna-yas, sawel-as-d, isawel-as-d, yenna-yas, as-k-n ṣṣeḥ akka, sɛiɣ dderya, yenna-yas, sɛiɣ dderya, yenna-yas, tefkiḍ-asen, yenna-yas, ur sen-fkiɣ ara, yenna-yas, اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ini-as, ugadet Ṛebbi sebḥanu, ur xeddem ara tefriqa gar dderya-inek, ur xeddem ara meḥyaf, ur ttak ara wagi taɣawsa, wagi ur s-tettakeḍ ara, tagi ad s-tefkeḍ tihin ad tt-teǧǧeḍ, wagi ad s-tefkeḍ tin, taqcict tagi ad tesxedmeḍ lfarq gar-asen, ini-as axaṭer ad d-teǧǧeḍ uguren, ad d-teǧǧeḍ leɛna, ad d-teǧǧeḍ ayen n dir beɛd lwafat. Ilaq yiwen ad d-yeǧǧ ṛṛeḥma i dderya-ines, ilaq tarwa-s ad ten-id-yeǧǧ dduklen, tagmat tella, i wakken ad d-teǧǧeḍ akk annect-agi, ilaq ad txedmeḍ meḥyaf. Ma yella d tayemmat-agi, tayemmat ur tesɛi ara azal, ulamma tɣelleḍ, ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad tt-id-tzureḍ, ad tbeddeḍ ar ɣur-s deg wass lɛid, u ad s-tiniḍ ayen yellan, nekkini ur d-teskecmeḍ ara uguren-agi, d Ṛebbi sebḥanu i yettehdun ulawen. Ncallah ad d-ihdu Ṛebbi, ncallah, tayemmat-agi. Tanemmirt-ik a Ccix, tanemmirt-ik tameqqrant mi d-terreḍ ɣef iseqsiyen-nneɣ, tanemmirt-ik i wid yeddan yid-neɣ, lewqat yelhan d wahil n Ṛebbi Yeɛzuz.